a pk tutto bene ciao campione bemm monkey geyner rizzi che si fa male il ginocchio e dopo te che parti ho sbattuto liscio la parola ecco solo il 96% di batteria niente adesso non hai più prove adesso non hai più prove dai per piacere non puoi più salire sul muro è che lo faccio anch'io sono casatissimo al massimo fare pk ci sta ho visto la morte in faccia ti sta lanciando male oh s**t sii ma vecchio su oh s**t su è qua l'otelli eh sono freddo si vanno cazzo che avevo prima cazzo che avevo prima aspetta oh che stic che caldo precisissimo no no oh Povero gabbiano Molto meglio, molto meglio Visto, visto tutto qua Povero gabbiano Eternity later Colombo Cosa non vuol dire che stanno già da f**k schiacciato Sì, non ci credo Da grande, si è proprio buttato Grande fissio Adesso che l'ha fatto Adesso che l'ha fatto pissio Ma ci è restato male Ricordate che adesso la gara è aperta per lo stico Da qua è più bella però Ma che scarsione siamo da non partire da subito Aveva detto che doveva passare qua No Grazie a tutti.